faoi waisibí. Sa trais a fhíseán ó scoil na Gaeilge an Léinn Cheiltigh agus an Bhéaloidis UCD, tá muid chun ceiliúradh ar bhliain na Gaeilge trí blúirín beag eolais na churmach chuile lá idir seo agus ar na bliana marall ar an Gaeilge. Mar sin tosna muid leis an Bhliain agus leis an Réimír Ath. Úsáid muid Ath nuair atá muid gcúire rá gur tharla rud i rís mar hampla dhéanamh to redo, bhreanú to review, no hocric to reset. Or reset story. Agus nuair a chuir muid rih uclachas níos le tí hanahain, cálam muid a th, mar sin nuair deir muid reheat taobh an agus le trí muid é t fad a mh. Tarlíonn rud céanna leis a bhfuil atangaracht a híonn re-languaging nó interpreting.